Salamat po sa panahon na tinauning sa muyangon niyan, tangani po. Makataong impormasyon patungkol po digdi sa satuyang mobile blood donation na ongoing po digdi sa LGU, no, Santo Domingo. So sa na-mention po kanina ni Sir, actually po, oral daw, iga po kaming schedule na mobile blood donation. Sa oral daw po, kaipuhan, may nakukuha po kaming dugo. Actually po, Sir Pio, apat na probinsya po ang tiga-tabangan nino, tiga-suklayan ming dugo. Kasabi po dyan ang Albay, Sorsogon, Masbate, asin Catanduanes. So, gabos pong hospital dyan, kami po ang nagsusupply na dugo. Iyo tabi. Opo. Kaya oral daw man po, na igo kaming schedule na mobile blood donation. Tangani po, masiguro mi na sa mga pangangaipo po na mga pasyente na yun po, nangaipuan na dugo, matawan ta po siya.